Hello everyone, na·simang sakantikon rimchaksoa Jisu Kristoni bimungo. Ia gitalgipa video-na aro da·al ia video anga dingtangmancha Palm Sunday, jean ia Roibaro, re·baenggipa Roibaro Palm Sunday man·ani ba Palm Sunday-ko gisik ra·ani sal ong·enga. Unigimin Palm Sunday-ara maia, unigimin an·ching kal·ataniko ia video-o dingtangmancha anga on·na gita sika. Anga bebe ra·a na·simang sakantian maikoba mandaptelgen, maikoba pattianiko man·telgen. Maina Isolni katta tanga aro Isolni katta namen mancha bimchipgipa aro bilakgipa ong·a. Na·simangni janggi tanganio pattiani ong·chongmotgen. Unigimin Palm Sunday, kejur bijakni sal ine agana gita man·gen. Unigimin ia kejur bijakni sal ba Palm Sunday-ara maia? An·ching ia video nianggen. Palm Sunday ine aganengon, Palm Sunday-ara Jisuni siaoni chakatpilani antisana skang Jerusalemona ra·songbee napaniko gisik ra·ani sal ong·a. Jekon an·ching Matthew 21 verse 1-oni 11-ona an·ching nikna gita man·gen. Anga poraijawa maina agrepile bakrogen. Na·simang an·tangtang niatna gita man·gen. Sastroni bakko Matthew chapter ba Matini nama katta odhai 21 pod 1-oni pod 11-ona poraigenchim ong·ode Palm Sunday-ni event-ko an·ching, ong·anirangko an·ching, kejur bijakni salni ong·anirangko an·ching nikna gita man·gen. Unigimin adita talatako anga on·na gita sika. Jisu Kristo jensalo rongtalgipa songjinma ba Holy City ine agana Jerusalemona napangengon bia ua jena a·gilsakona re·baachim, je miksonganio je kamko chu·sokatna a·gilsakona re·baachim, uko chu·sokatna Golgotaona jen bia songreengachim, ua songreani ua biapona, ua miksonganiona, chu·sokaniona sepang ro·roanikoba an·ching nikna gita man·a. Ua kamra maiana gimagipinrangko ba gimagiminrangko jokatna ba amna gita re·baani Jisuni kam ong·achim. Jekon an·ching Lukni nama katta odhai 19 pod 10-o an·ching nikna gita man·a. Maina Lukni nama katta odhai 19 pod 10-o, 10-ko aganani ja·man ua Jerusalemona ong·onanganiko an·ching nikna gita man·a. Uno maiko agana maina gimagiminko amna aro jokatna mandeni depante re·bara. Gimagiminko amna aro jokatna chu·soke ua kamko chu·sokatna gita ua Golgotaona songreengachim. Ian Passion Week, Jisu Kristoni kal·rimani sal ba anti ineming an·ching agana gita man·gen. Unigimin ua kamko chu·sokatna gita ua re·angengachim. Sepang ro·roaniko an·ching nikna gita man·a. Palm Sunday-ko niengon ba Jerusalemo napanganiko an·ching nion, iako an·ching uina gita man·a. Uni Palm Sunday ine aganengon Passion Week ba Jisu Kristoni kal·rimani anti ine agangenchim ong·ode uni a·bachengani salba ong·a. Ba bon·kamgipa Jisu Kristoni sal 7 a·gilsako dangdike on·ani salrangba ga·aka. A·bachenganiba ga·aka, dangdike on·ani sal 7 bon·kamgipa Jisu Kristoni a·gilsakna ba a·gilsako dangdike on·ani a·bachenggipa sal ga·aka, Palm Sunday-de. Ian Passion Week-ni skanggipa sal ga·aka. Unigimin Palm Sunday-ara bon·kamgipa Jisu Kristoni chu·sokgipa a·gilsako kam ka·ani a·bachengani sal ong·ana, a·bachengani ong·ana. Beginning of the final end work of Christ on earth ine agana. Unigimin Palm Sunday ine aganengon, Palm Sunday-ara a·bachenga Jisu Kristo aro uni sninggiparangni Joitun minggipa a·brio jensalo songreango. Uno Palm Sunday a·bachenganiko an·ching nikna gita man·a. Jekon an·ching Lukni nama katta odhai 19 pod 29-oni 34-ona poraigenchim an·ching nikna gita man·gen. Anga poraiatna. Aro Joitun minggipa a·brio Betpage aro Betaniona sepangoa ua uni sninggipa sakgniko watate aganaha, mikkang chapgipa gittimona re·angbo, uano napeon pilak mandeba changsaba ga·katkugijagipa mangsa gada bi·sako ka·ako nikgen, uko eng·e mobabo. Aro maina eng·a ine saoba na·simango singode, indake inbo, iako Gitelna nang·a. Unon watatgiminrang re·ange uni uamangna agana gitan nikejok. Aro uamang gada bi·sako engmitingo uni nokgiparang uamangko inaha, maina gada bi·sako enga. Unon uamang inaha, iako gitelna nang·a. Ian an·ching nikna gita man·a. Da·sio angni agana gita Joitun a·brio Betpage aro Betaniona re·angmitingo jensalo sepangaha, uno sepangoa sninggipa sakgniko Jisu Kristo agane watata, mikkang chapchap song ba gittimona re·angbo aro uno re·ango na·simang changsaba mande ga·akatkugijagipa gada bi·sako ka·e donako nikgen. Uko engemingna angona mobabo. Saoba singgenchim ong·ode, maini gimin enga, unode gitelna nang·a ine aganbo. Aro Sastro agana uamang re·anga, aro Jisu Kristoni agana gitan gada bi·sa jeon changsaba manderang ga·akatkujachim, indakgipa gada bi·sako nikeaha, aro uko engaha, aro engmitingon agana nokgiparang singaha, maini gimin ia gada bi·sako engaha. Aro uamang aganchakaha Gitelni ba Jisu Kristoni agana gitan uamang aganchakaha, they were so obedient, agan dapaniba dongja, komie aganiba dongja, jeko Jisu Kristo agana gita aganachim, ukon agana gitelna nang·a. Aro aiao inmananide, uko knaon ua nokgiparang chu·onge nika. Isolni kattako exactly jensalo an·ching mania, an·ching miracle-rangko an·ching nika. Bang·bata somoio an·ching an·tang ondapna gita joton ka·a, ba komiatna gita joton ka·a. Indiba Isolni kattako ua gitan an·ching agangenchim ong·ode, ba Isolni skaniko, Isolni ge·etaniko ua gitan an·ching ondapgija, komiatgija an·ching dakgenchim ong·ode, unode an·ching miracle-ko nikchongmotgen. Iano an·ching nikna gita man·a, je gitan agana ua gitan uamang daka, aro nokgiparang namen mancha chu·onge nikaia, amrangaibo, gitelna nang·a ine aganon watataia. Iako an·ching nikna gita man·a. Uni giminsa aganiachim songreani ba Joitun a·brioni jensalo sninggiparang baksa songreengachim uno nin Palm Sunday ba ian kejur bijakni salni a·bachenganiko Jerusalemona ong·onbamitingo ua somoionin Palm Sunday-ni sal a·bachenganiko an·ching nikna gita man·a. Unigimin, aro uni ja·man an·ching nianggenchim ong·ode gadao a·songe Joitun a·brioni ong·onbao Jisu Kristo da·ode darangni ga·akatkugijagipa, changsaba manderang ga·akatkugijagipa gada bi·sao bia ga·akatchengaha. Bian da·o a·gilsakni katta gita agangenchim ong·ode Jisu Kristoan bohoni ka·chengaha ine aganna gita man·gen, business term-o. Unigimin Jisu Kristoan ga·akatchengaha aro ga·akatemingna ua a·brioni, Joitun minggipa a·brioni biara ong·onba Jerusalemona ong·onbaenga. Aro ua ong·onbamitingo ong·onbaon maiko dakana, bang·a manderang re·bara. Bang·a manderang uko rimchaksona re·bara aro uko rimchaksona re·baengon uamang jokatgipa aro Messiah. Jokatgipa ba Messiahko, Messiahan re·baenga ine Jisuko rimchaksona gitan re·bara. Sastro jenigimin agansoa donga, katchinike agansoa donga, ua jokatgipa Messiah ian ineming Jisu Kristokon uamang rimchaksona gita bang·a manderang re·bara. There is no doubt in that. Indiba uamangni ui sokgijanide mai ong·ana, Isolni songnokni chu·gimik parapeani ia salan ineming chanchimingsa bisongba re·bataia. Hoeben jokatgipako rimchaksona gita re·bara, Messiahko rimchaksona gita re·bara, indiba unbaksana uamangni chanchianira maiana, ia salan Isolni songnokni chu·gimik parapeani sal ong·a ine uamang chanchiesa re·bara. Jenigimin Jisu Kristoba talate on·aniko nikna gita man·a. Jerusalemona jensalo ua sepangbaha, Palm Sunday-ona jensalo ua sepangbaha, Uno ua tal·ate on·aniko, dingtang dingtang parables-rangchi tal·ate on·aniko ua aganachim. Maina, an·ching nikna gita man·gen, Lukni Nama Katta odhai 19 pod 11-o nigenchim ong·ode, Jisu Kristo tal·ate on·aniko an·ching nikna gita man·a. Maiko agana, aro uamang iarangko knatmitingo ua Jisu Kristo agandape toaniko aganahana. Parables-rangchi, toe agananirangchi, uara tal·ate on·ahana. Maina, mainigimin tal·ate on·ahana, maina ua Jerusalemona sepangbaahana, sepangaha, Jerusalemona sepangaha, Palm Sunday-ona sepangaha. Aro Isolni songnok uochachan parapena sia ine uamang chanchiengachim nibo. Uamang expect ka·engachim, Jerusalemona sepangengon, Jerusalemo napon, hoiben ian Isolni songnokni chu·gimik parapeani sal. Unon parapegen Isolni songnok chu·gimik ineming uamang chanchiengachimna. Aro ia chanchianikon Jisu Kristoara ong·ja, indake ong·ja. Chu·gimik Isolni songnokni parapeani sal Palm Sunday-o da·o angni napangengon ong·jawa. Uni giminsa bia dingtang dingtang toanirangko agane mingna bia tal·ate on·engachim Isolni songnokra mai gita ong·gen. Indiba ua manderang uko uisokna gita man·jaha. Uni gimin Jisu Kristoko rimchaksoengon jokatgipa Messiah inen rimchaksoa, indiba uamangni jamanganide, uamangni uisokgijanide maiana Isolni songnok ua biapon unon chu·gimik parapena sia ine chanchiesa uamang rimchaksoa, jean ong·jachim. So, uamangni expectation gita ong·jaha. Uni gimin an·ching niangna gita man·gen, Jisuni Jerusalemo gadao ga·kate napo. Maiko daka jinma manderang bara tangtangko ramao an·aha aro kejur bijakni, you know, kejur bolni cheksirangko den·e mingna, kejur bijakrangko jako ra·e mingna ua uko rimchaksoaniko an·ching nikna gita man·a. Hoiben Johan jekon kejur bijakni bolni cheksini agana, dingtang maibarango, records-rango, Lukrango nigenchim ong·ode bolni cheksirangko den·e mingna, ra·bite mingna rimchaksoani mingsia. Indiba Johanni Nama Katta odhai 12 pod 13-ko nigenchim ong·ode, uno ia bolni cheksira mai bolni cheksi uni gimin tal·ate on·dapaniko an·ching nikna gita man·a. Maiko agana Johanni Nama Katta odhai 12 pod 13-o, uno agana kejur bijakrangko ra·e uko re·chaksona ine ong·kataha aro inchroaha, Hojana, Gitelni bimingo re·bagipa, chong·motan Israelni raja patia man·gipa ine aganaha. Amen. Nibo ino kejur bijakni bol, ineming an·ching, kejur bijakrangko ra·e, ineming an·ching nikna gita man·a. Unigimin bolrangni cheksirangko den·e ramao uamang chadenganikora mai bolni nigenchim ong·ode Johan odhai 12 pod 13-o an·ching nikna gita man·a. Kejur bijakni ba kejur bijakrangko ra·eming uamang rimchaksoahana. Amen. Uni gimin sa ia salko kejur bijakni sal ineba minga ba Palm Sunday ineba minga. Hallelujah. Praise the Lord. Uni gimin indin ong·ja. Kejur bijakni, you know, kejur bijakko uamang rimbite mingna, ra·bite mingna, ra·e mingna, Jisu Kristoko rimchaksoani gimin ia salko kejur bijakni sal ineba minga. Aro apsan dakgipako an·ching rajarangko rimchaksona gita dakaniko an·ching nikna gita man·a. Niam Gitchamoba jekai Raja Jehuni an·ching Raja Jehukoba rimchaksoaniko an·ching nikna gita man·a. Maiko aka ba·rarangko an·e mingna, apsan dakgipa treatment-ko Raja Jehuna on·anikoba an·ching nikna gita man·a. So, rajako rimchaksoengon, uamangni traditionally ia culture donga, ba·rarangko an·e mingna, kejur bolko ba kejur bijakko ra·e mingna rimchaksoani. Unigimin, Jisu Kristoko jensalo uamang rimchaksoengon, raja inemingba rimchaksoa jokatgipa, Romrangni sasononi an·chingko jokatgipa Messiah re·bajok ineming uamang rimchaksoa. Amen. Aro ia Palm Sunday-ni salo manderangni Jisuna inchroeba rasongkoba on·ahana. Ia ba·rakosan an·a ong·ja, ba kejur bolko ra·esan rimchaksoa ong·ja, indiba inchroeba Jisu Kristoni re·bao rasongko on·aniko an·ching nikna gita man·a. Bang·a manderang inchroaniko namnikja. Ia event-oba an·ching nigenchim ong·ode, namnikgija mande Parisirangko mitam ine sea, gimikde ong·ja, mitam Parisirang namnikgijanirangko an·ching nikna gita man·a. So, maiko inchroaha uamang? Uamang maiko inchroaha jensalo Jisuni napaoa, an·ching nikna gita man·gen, Daudni depante, Hosana, Gitelni bimungo re·bagipa, patia man·gipa, chubatgipao, Hosana, ineming inchroaniko an·ching nikna gita man·a. Amen. Haleluya. Aro ia portion-ara Gitrangna number 118 pod 25-ni 26-ko quote ka·emingna uamang minganiko an·ching nikna gita man·a. Indin gisik sokbako agana ong·ja indiba Isolni kattakon uamang mingemingna, quote ka·emingna, inchroemingna, rimchaksoaniko, rasong on·aniko an·ching nikna gita man·a. Amen. Aro uko knae mitam Parisirang maiko agana, Jisuna aganskahana maiko, na·simang name knatimbo, Jisuna maiko aganskaha mitamrang jekon ia inchroaniko Daudni depantena Hosana, Gitelni bimungo re·bagipa patia man·gipa Hosana, ineming jensalo Hosana, Hosana ine rimchaksoa ua inchroaniko knaemingna mitam Parisirang maiko dakskahana Jisuna re·baeming aganahana, nang·ni sninggiparangko manengbo, ineming agana. Lukni nama katta, odhai 19 pod 39-o nigenchim ong·ode. Jisuna re·baeming aganaha, ia iarangde ong·gija dakengaha. Uamangni dakrong be·wal gita, ba uamangni nikanio nitogija dake uamang niknaba donga, uni gimin uamang Jisu Kristona re·baemingna aganaha. Nang·ni sninggiparangko manengbo ine. Uno Jisu Kristo maiko aganskara? Ia apsan aganchakani sakantin jean Isolni rasongna inchroaniko nangnikja, ba krae nikja, nitoe nikja, uarangna apsan aganchakani da·alba Jisu Kristo na·simangna aganenga. Maiko aganchaka Jisu Kristora Lukni nama katta odhai 19 pod 40-o agana, iamang jrip dongode ro·ongrangan a·bokskagen. Amen. Ia manderang, ia tangenggipa, ia ransitgipa, ia bilakgipa manderang, jekon anga ong·ata, angna rasongko ra·bachina gita ua manderang jrip donggenchim ong·ode, uamangni mikkangon ro·ongrang chadengemingna, ro·ongrang bilsokjokemingna a·bokskagen. Haleluya. Isol rasongko man·na kragipa ong·a, aro Isolni rasongko darangba demand ka·na gita man·ja. Chon·atna gita man·ja. Na·a Isolna inchrojagenchim ong·oba, anga Isolna inchrojagenchim ong·oba, Isol an·tangna rasongko ra·telaigen. Sakoba Isol jakkaltelaigen una rasongko on·china gita. Mande pilakan Isolna inchrojagenchim ong·ode, example-na gita Jisu Kriston an·tangan aganenga. An·chingni mikkango da·o nikenggipa tomtom dongenggipa ro·ongrangan a·bokskagena. This is the power of praise. Aro Isolra praise ka·ako, demitilaniko, inchroaniko, Isolni rasongna nangnikaniko an·ching da·o ianon nikna gita man·a. Amen. Haleluya. Uni gimin Palm Sunday-ni aganengon, ia Palm Sunday-ara katchinikgipa Jekaria Jisu Kristoni a·gilsako atchina 500 bilsina skang katchinike agangipa kattani chu·sokani salba ong·a. An·ching nikna gita man·gen, Jekaria odhai 9 pod 9-o ia Palm Sunday-ni gimin Jisu Kristoni Jerusalemona rasongbee napani gimin agansoa ba katchinike agansoaniko, agansogipa kattako an·ching nikna gita man·a. Maiko agana Jekaria chapter 9 verse 9-o, odhai 9 pod 9-o, O Zionni demechik namen katchabo, O Jerusalemni demechik inchrobo, nibo nang·ni raja nang·ona re·bara. Ua kakketgipa aro cheani gnanggipa sontolgipa aro gadao chong·motan gada bimani bi·sao gakatgipa ine agana. Haleluya. 500 bilsina skang katchinikgipa Zekariani through Isol Jisu Kristoni ra·songbee Jerusalemona napani gimin, ia Palm Sunday-ni gimin agansoaniko nikna gita man·a. Aro Palm Sunday-o kejur bijakni salo an·ching nikna gita man·a, Zekariani katchinikgipa katta chu·sokaniko. Uamang in·chroa, uamang katchaha, aro pilak kattani tik-tak, tik-tak dake chu·sokaniko an·ching nikna gita man·a. Gadao ga·akate re·bagen ine agana. Exactly. Isolni katta mamung saloba jamanchakja. 50%, 70% chu·sokandake ong·ja. Isolni kattade 100-oni 100%-an chu·soktela. Amen. Praise the Lord. Unigimin pilak katta agansogiminni an·ching nikna gita man·a, tik-tak dake chu·sokaniko an·ching nikna gita man·a ia Palm Sunday-o. Unigimin rajako rimchaksoanio Jerusalemo katchaani ong·bebeaha. Jokatgipako, Messiah-ko rimchaksoanio, rajako rimchaksoanio katchaani ong·bebeaha Jerusalemo. Indiba ia katchaaniara ru·utaona dongjaha. Ru·ute dongkamjaha. Maini gimin, uamang Jisuko rimchaksoengon politically, uamangni chanchiani, uamangni expectation-ko aganenga anga da·ode. Politically ba nationally, a·songni gita ba sason ka·ani gita, a·gilsakni gita an·ching niatgenchim ong·ode Romrangni sasononi jokatna ine chanchisoesa uamang rimchaksoa. Wrong expectation, indiba Jisu Kristo jensalo re·baon, napaon, biara gisikni gita jakgitelaniko ba spiritually jokaniko on·nasa re·bara. Maina skanggipako skang an·ching pangnan donna gita nanga ineba an·ching agana. Unigimin an·chingni janggi tanganioba spiritually jokanian nangchenggipa ong·a. Pilak mandena iako uibo, skanggipa skang ong·na gita nanga ine aganengon spiritually gisikni gita jokaniko man·anian mande sakantinan nangchenggipa ong·a. Uni ja·mansa politically, nationally ong·na gita man·a. Indiba skanggipade politically, nationally jokanikode darang mandeba nangchengade ong·ja. An·chingni chanchianio uan nangchenga dake niknaba donga. Maina an·ching be·enni mikronchi an·ching, be·enni chanchianichi, be·enni skanichi an·ching chanchiani gimin. Maina neng·nikanirangko man·enga, obostarango ga·akenga, dukrangko cha·grongenga, jakgitele tangna gita man·jaenga, jakgitele roramna gita man·jaenga, gipinni sasonni ning·ao ong·enga. Uni gimin uamang ua somoio be·enchi ka·e donaniko man·ani gimin, be·enchi mikandalaniko man·ani gimin, gisikni meaning-ko, gisikni purpose-ko, Messiah-ni jokatgipani re·baaniko uamang uisokna gita man·jaha. Uni giminsa, uamang beben Jisu Kristoni napon kusi ong·a, namen katchara. Indiba uamangni katchaani ru·utaona dongna gita man·jaha ba dongkamjaha, maini gimin uamangni expectation-ra politically aro nationally ong·ani gimin. Uni gimin, an·ching Jisu Kristoko bebe ra·engon, uni katta gitan an·ching bebe ra·na gita nang·a. Unosa dongkamgipa tomtomani, dongkamgipa katchaaniko an·ching man·gen. Amen. Maina an·ching nigenchim ong·ode jensalo uamangni ka·donga gita Jisu Kristo ong·jahaon, uamangni ka·donga gita politically, nationally uamang expect ka·a jokatna gita Romrangni sasononi uako, uamangko Jisu Kristo jokatgen, jakgitelatgen, ineming uamang rimchaksoa, indiba uamangni expectation gita jensalo ong·jahaon, ia apsan manderangan jemangan Palm Sunday-o kejurbolni salo, "Hosana, Hosana, Daudni depante, Hosana. Gitelni bimingo re·bagipa, patia man·gipa, chubatsranggipa, Hosana," ineming agangipa ia apsan manderangan salbongani ja·man Jisu Kristonan ia mandeko datkapbo ineming in·chrotaia ba chriktaia. Ia mandeko datkapbo ineming chriktaia. "Crucify him," ineming chriktaia. Maini gimin, uamangni chanchisoa Jisu Kristo Uni giminra ong·gijako chanchisoanigimin ong·a. Uni gimin an·ching Isolko bebe ra·engon ong·gija chanchisoanirangba an·ching dongnaba donga. Sastroko poraijagenchim ong·ode, Isolni sikaniko an·ching uina gita man·jawa. Isolni sikani, an·chingni sikani pangnan apsangen dake ong·ja. An·chingni sikanio pangnan an·ching be·enchi, be·enni sikanichi drataniko, ka·e donaniko an·ching man·a, ba uchi driven ong·aniko bang·bata somoio man·a. Indiba Isolni sikani gitasan Isolni kamde ong·geniko uirana gita nang·a. Uni gimin Isolni sikaniara maia uko exactly uinade an·ching Isolni kattako an·ching poraina gita nang·a. Isolni kattako an·ching knae ra·na gita nang·a. Isolni kattako an·ching bang·e an·tangni ka·tongo chipe ra·na gita nangchongmota. Amen. Uni gimin, ia expectation gita ong·jahani gimin, salbonga, just salbonga, salbongani ja·manan ia apsan manderangan jengan, Hosana, Hosana inemin troengachim, rimchaksoachim, kejur bolrangko, kejur bijakrangko jako ra·bitemingna, an·tangtangni bararangko a·ao an·dapemingna, je jokatgipako, Messiah-ko, rajako rimchaksoa, ua raja, ua jokatgipa, ua Messiah-ni kosakon iako datkapbo ineming aganpila ba chirpilaniko an·ching nikna gita man·a. Indiba, indiba, nama kattade sal sokbaenga, jeon pilakni judge-ko Jisuna dem·gen, aro Jisu Kristoan Gitel ine pilakni srean kurachakgen. Amen. Pilipirangna odhai 2 pod 10-oni 11-ko poraigenchim ong·ode, ia ong·na gita sienga, and ua salsa, sal sokbaenga, jeon pilak mande, pilak jatni, na·a A·chik ong·naba donga, Bihari ong·naba donga, na Boro ong·naba donga, na je je a·songni mande ong·naba donga, indiba pilak jatni, pilak mandeni judge-ko Jisu Kristoni mikkango dem·genna, dipanggen. Aro pilakni srean dingtang dingtang ku·sikan, ku·sik ong·naba donga. Indiba pilak ku·sikan, pilak srean, pilakni srean, Jisuan Gitel ineming kurachakgenna. Ia sal sokbaenga. Ua sal sokbaenga. Uni gimin, Palm Sunday, bon·kame anga agana sika, Palm Sunday ine aganengon, Palm Sunday-ara Jisuni rasongbee cheani ku·rang baksa Jerusalemo napaniko, bilsi 5, sorry, bilsi 500 skang jekon katchinikgipa Zekariani through katchinike agansoachim uni chu·sokani salba ong·a. Unbaksana salgio jean ong·na gita sienga unaba katchinike dake mesokaniba ia Palm Sunday-ra ong·ana. Amen. Fulfill, yet to fulfill, ineming agana gita man·gen. Palm Sunday-o Jisu Kristo jensalo gadao gatemingna Jerusalemo napo. Unon bilsi 500-na skang Zekaria katchinikgipa jekon agansoachim, katchinike agansoachim uni chu·sokani sal ong·a. Aro unbaksana ua Palm Sunday-ara salgio mai ong·na gita sienga ukoba mesokaniko an·ching nikna gita man·a. Jekon an·ching nikna gita man·gen. Parape·a odhai 7 pod 9 aro 10-ko poraigenchim ong·ode, maiko agana Johan, Apostle Johan bia iako agana. Iarangni ja·mano anga nikaha, aro nibo pilakba uko chan·a amgija jinma bang·bee pilak jat aro ma·chong aro mande aro ku·sikrangoni singhasonni mikkango aro Mes Bisani mikkango chadengahana. Pilak jatni manderang chadenganiko Johan, watata Johan bia nikahana. Aro uamang chola bokako gan·a aro jakrango kejur bijak gnangchim. Haleluya. Salgio pilak manderang, pilak ma·chongrangni an·ching nikna gita man·a, sal sokbaenga. Pilak manderang kejur bijakko jako ra·emingna aro uamang gambee indine chrikaha. Jokata singhasono asonggipana chingni Isol aro Mes Bisani, ineming agana. Chu·sokgipa Palm Sunday-ko an·ching, ba Khejur bijakni salko an·ching salgio nikgen. Aro unaba ia Palm Sunday Jisu Kristoni ra·songbee Jerusalemo chiani ku·rang baksa Jerusalemo napaniara mesokaniba ong·a. Unigimin, hoe beben wrong expectation donganigimin Jihudi manderang salbongani ja·manan uamangni dakani, uamangni kusi ong·ani, uamangni rimchaksoani dingtangaia. Wrong expectation donganigimin, lack of knowledge ong·anigimin, uiani dong·jahanigimin. Hosana, Hosanani inchrogiparangan salbongani ja·man datkapbo uko chisolo ineming chrikskara, a·bokskara. Mainigimin, Jisu Kristoko rimchaksoa hoe beben jokatgipa ine, Messiah ine, Raja ine, indiba uamangni expectation dingtangchim. Be·enni gita jokataniko miksongachim. Unigimin, skanggipa pangnan skang be·enni gita an·senganiko, be·enni gita nang·ko man·e cha·ataniko, uarang dong·gen. Be·enni gita nang·ko ra·donganiko, uarangba dong·gen. Indiba skanggipade Gisikni gita nang·na jokataniko Isol on·na gita Jisu Kristoko watata ba Jisu Kristo ia a·gilsakona re·bara. Unigimin skanggipa pangnan skang na·a Gisikni gita jensalo jakgitelaniko man·on, Gisikni gita spiritually jensalona jokataniko man·on, be·enni gita Isolni ra·doanikoba na·a nikgen aro mamung dakeba na·a duk ong·jawa, maina pilak nang·ni dakanio na·a kusi ong·gen. Isolni kattao agana, Isolni kattao dongkamgiparang pilak uamangni dakanio uamang kusi ong·ana. Isolni kattao dongna gita nanggen. Isolni kattako uina gita nanggen. Unigimin, jekon anga Palm Sunday-ni gimin talatahachim anga bebera na·sima patianiko man·chongmotaha, on·tisa bakroaha video indiba patiagride ong·ja. Na·simani janggi tang·anio, saniba janggi tang·anio, Gisikni gita jakgitelaniko na·a man·jaenga ong·ode, ia Palm Sunday-o ia somoiko ra·emingna, anga na·simangna cholko on·na gita sika. Jisu Kristoko an·tangni jokatgipa, an·tangni piokgipa ine na·a ku·rachakbo, na·a ra·chakbo, an·tangni ka·tong gimikchina ra·chakbo, aro nang·nan ua jokatna gita ia a·gilsakona re·bara. Nang·na ka·sara. Iako uiemingna na·a Isolko ba Jisu Kristoko ra·chakbo, ka·tong gimikchi ku·rachakemingna. Jisu Kristo nang·ni janggi tang·aniona jakgitelaniko ra·bachongmotgen. Maina ia jakgitelani, ia jokataniara Jisu Kristoni ba Isolni an·chingna ku·rachakgimin ong·a. Amen. Anga bi·emingna, Isolo bi·emingna, ia agananiko dontongna gita sika. Abina. Mitela Gitel Jisu nang·ko chuata, nang·ko de·doa. Gitel, bang·a manderang da·al ia online-ni through, social media-ni through, YouTube-ni through, ia video-ko nienga. Anga bi·a, nang·ni aiomanpile dantapani uamangni ka·tongo, uamangni janggio ong·china. Gitel dingtang dingtang kae donanirang, dingtang dingtangrangchi sason ka·anirangko uamang man·naba donga. Indiba Gitel, na·a jokatgipa ong·a. Gisikni gita jakgitelaniko, be·enni gita ra·doaniko, jakgitelaniko Gitel uamangni janggi tanganio anga agana. Jisu Kristo, nang·ni dantapani, nang·ni ka·sachakani, nang·ni gipakaniko uamangni janggi tanganio agana. Mitela Gitel. Nang·ni kattana mitela, nang·ni aiomanpile kam ka·anina mitela. Pilak rasongko nang·na on·e, Jisu Kristoni bimingo mitele, sakantin nang·ni kattako knaenggiparangna patiani, silroroani, kejur bol gita dal·roroaniko Gitel agane, Jisu Kristoni bimingo mitele bi·a. Amen. Amen. Isol sakantinan patichina.